Ebeeyi ya fatarayiza y'amajaani obwahati akashaho aka kiro 50 nikagura sente zirikwingana 18,000 kandi kiro emwe y'amajaani neegura ahagati ya siringi 55 hamwe na siringi 600 ekintu eki abahingi b'amajaani batashemereirwe nakyo. Okwetomboita okuhairweyo omu rukiiko obwo abeebembezi ba Igara Tea Factory babaire nibabuganaho abahingi barikugamba aha kihingwa kyabo. Abahingi nibetomboitira abeebembezi baabo ngu tibarikufayo kandi amajani gaabo nigariyo nigafa ahabw'obutabaheereza fatarayiza ekirikureetera omutindo gw'amajani gwaba mubi n'ebeeyi yakyendeera reero abahingi babonabona. Kikaba kitakabahoga omu kuhinga amajani nangwa n'omu nzahi n'omu ndigahi nangwa n'emihendo n'obu yakwongyera abahingi abakukuheereza Amajani kuburwa fatarayiza kika kitakabahoga mwije mukitekeho mutekeho Guinness record of books mukihandikemu ngu obu mwabaire muri aha board abahingi bakaburwa fatarayiza ebeyi nobu yakuba eri ahaiguru ku mwagiresire turagitwire. Ahakuba twaba tutaine fatarayiza n'amajani tigagizire ki? Nangwa na n'egi budget ei baaba nibagamba kukora esente ahi ziraruge naho tizigizire ki? Mbwenu shi hati egi budget neija kubaho? Samuel Muheereza ori chairman wa Igara Tea Factory naagira ngu bamwe omu bahingi nibabanja beitu ngu tibashutami, omu sande ibiri zonka nibaija kutunga fatarayiza. Naagira nti atatungire fatarayiza, ataine eibanja rya fatarayiza baro nangwa naanye ndiine nkiriyo ninshashura fatarayiza. Mwagira ngu ataine advance omu bank omu nanka omu factory nabo abazaire barimu nangwa naanye ka advance ninshashura kuruga omu majani gangye. Mbwenu hati ku ndaatware advance nka dayirekita, tukashemererwa tukashashurwa amajaani kandi hakaba omwe ahari abo arikugira ngu amajaani tugatware tugatware nkahi? Hati obwo nimba ndi muntu ki? Abahingi bashabire abeebembezi baabo kukwatanisa ngu ahabw'okuba okuryana nikyo kireeteire fakitore yaabura kukora amagoba garikumara reero abahingi baaba nibo baafeerwa. Mbwenu amajani ku garaabe ari aha kyoma ky'okusa, hati iwe nooza kuba waatutambira ki ekyoma kyaitu kyaheza kufa because of that mistake that you are making. Iteeka rya cooperative nituragira ameezi ashatu ryarenga obutarenga meezi ana. Mbwenu iwe igara kukora ameezi munaana, kukora 11, kukora nkahi kikaruga nkahi? Ehururu y'okubugana abahingi b'amajani omu za zones ekiriyo negyenda omu maisho. Gashakwa Juliet Kyarisiima.